Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕ бонӕй-бонмӕ рӕсугъддӕр кӕнынц. Ирд ӕмӕ райдзаст хуызтӕй дидинӕг калынц ныртӕккӕ зайӕгойтӕ. Уымӕн стыр ахъаз сты Влад Зеленстройы кусджытӕ. Цъӕхфӕлыст нывыл кӕнынц. Сӕ размӕ вӕрынц сӕйрагдӕр хӕс – горӕт аивӕй дарын. Ныхас адарддӕр кӕндзӕн ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Ӕрвылбон ацы куыстуаты бригадӕтӕ архайынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Горӕты цъӕхфӕлыст нывыл кӕнынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Алчидӕр уарзы йӕ куыст. Сӕ размӕ ӕвӕрынц сӕйрагдӕр хӕс – горӕт аивӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй дарын. Архайӕм, цӕмӕй нӕ горӕт рӕсугъд уа, рӕсугъд дидингуытӕ саразӕм. Махӕй цы гӕнӕн уый мах аразӕм. Чи нӕ уарзы дидинӕг, чи нӕ уарзы рӕсугъд бӕлӕстӕ, къутӕртӕ, сыгъдӕг рӕсугъд. Мӕнӕ дидинӕг куы райхӕлы, уӕд куыд рӕсугъд вӕййы нӕ горӕт алы ран дӕр. Цъӕх, бур, сырх. Алы аз ныссадзынц дидинджыты алыхуызон мыггӕгтӕ – амарант, георгина, цинарария, сальвия ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы аз ма фӕлварыны хуызы ныссагътой клен. Ныфс дарынц, адӕмы къухтӕй кӕй нӕ фесӕфдзысты ӕмӕ дидинджыты рӕзт ничи бахъыгдардзӕн. Мах кусӕм нӕ горӕты рӕсугъддзинадыл, цӕмӕй нӕ горӕт аив уа, рӕсугъд уа, дидинӕгтӕй дзӕбӕх куыд кала. Фылдӕр фӕсадзӕм тагетистӕ. Уый тыххӕй ма ацы бур дидинӕг у тыхджын горӕты мидӕг нӕ фесӕфы. Стыр курӕг дӕн нӕ горӕты адӕммӕ, цӕмӕй нӕ горӕты аивыл уыдон дӕр иу гыццыл тыхсой. Нӕ куыст нын ӕппындӕр сӕ къӕхты бын ма кӕной, куыд загъдӕуа, афтӕ. Горӕт бонӕй-бонмӕ аивдӕр кӕй кӕны, уый ӕрмӕст бынӕттон цӕрджытӕ нӕ банкъардтой. Ирыстонмӕ уазӕгуаты чи ссӕуы, уыдон ӕй уайтагъд бафиппайынц, горӕт кӕй фӕрӕсугъддӕр ӕмӕ йӕм ӕмбӕлгӕ цӕстдард кӕй ис, уый. Мӕ цотимӕ Липецкы цӕрын, фӕлӕ иу ардӕм ӕрцӕуын. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, ам-иу райсомӕй тезгъо фӕкӕнӕм сывӕллӕттимӕ. Мӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕны нӕ горӕт. Уый тынг ӕхсызгон у мӕ зӕрдӕйӕн. Раздӕр куыддӕр афтӕ ӕнӕкаст уыди, фӕлӕ ныртӕккӕ иу гыццыл ӕркастыстӕм алкӕм дӕр, куы фӕндӕгтӕ аразынц. Терчы был дӕр райсом, абон райсомӕй уым дӕр уыдыстӕм, уым дӕр тынг рӕсугъд скодтой, фӕндӕгтӕ дӕр сарӕзтой сабыргай. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ цы кусджытӕн сыгъдӕг кӕнынц, зилынц ам бӕлӕстӕм дӕр, дидинджытӕм дӕр мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Архайынц, цӕмӕй сыгъдӕг уа, цӕмӕй рӕсугъд уа ӕрдзы тыххӕй. Тӕвд бонтӕ кӕй ралӕууыд, уымӕ гӕсгӕ дидинджытыл дон ныртӕккӕ фылдӕр кӕнынц. Ацы куыст сӕ ӕнцонтӕй кӕй нӕу, уый зоны алчидӕр. Уый тыххӕй та йын хъӕуы уӕлдай аргъ кӕнын ӕмӕ горӕты рӕсугъддзинадыл иумӕ кусын. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.